Kudu pelan-pelan. Maksudnya? Malu sama arwah Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Sama dia. Musik. Ntar, oh, ntar dulu enak pengantin gimana? Masa aku ketapang monyet? Ganti, ganti, ganti. Yang mana, Bang? Apaan lagunya? Kasabian. Yang ini. Ya, ya. Udah cepet. So. Dua, dua, dua. Cukup. Lama mau sebentar bareng sama gocap. Ini jangan ngomong-ngomong. Uti tenang. Ada loh yang kayak gitu. Yang modal Iya. jurus bukan sembarang jurus. Lu sepok di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Lu sepok kalau punya kolam. Apa aku pengen Kasih lihat? tuh, Bang. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi lu palang dadanya. Palang pintu gua tabokin. Emang palang dada mau palang pintu, palang kereta mau patah-patahin. Kalau lu mau tahu yang nyampe jalan hijau saja belum ada yang ngalahin. Ada ikhlas ya tadi ya. Lagi bocah. Banyak nonton YouTube-nya. Gimana, Bang? Palang pintu kita. Ah, gimana? Boleh saya masuk? Minggir. Apa aja lu minggir? Gua pengen masuk. Lu kata di dapur malah mikir aja. Lu sakit. Buah kedem-dem babi jangkar. Pohon pati pohon emas. Lu gondrong bukannya pendekar, lu mandi jarang keramas. Hei, kalau ngomong hati-hati lo, bener kata lo, pohon padi berwarna emas selama yang keluar di tanah musuh. Dan katanya ibu mandi jarang keramas, perempuan mandi nasi. Wah, ada, Yang perempuan yang mana? Paling enak rokok Ji Samsu. Benar. Rokok Ji Samsu rokok kretek. Emang kretek. Paling ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Senang banget orang. Sih? Ini hari gua kagak lame-lame. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya belati. Laksana ayam lu jago, gua jago, lu Jadi, Alhamdulillah kalau boleh tambahin lagi lah. Wah, biar ada. Ente berantem aja biar ada yang Ayo. Pegang. Gua kagak kebagian. Berebut. Yang berantem gua lo yang ngambilin. Ngapa? Aku mah terserah. Terserah lu boleh. Yang enak diapain? Ah, dipepes. Tangannya pegang nasi. Apa? Gak malu-maluin lu. Mana goloknya? Goloknya berubah jadi tunjuk. Oh, gua berdua. Mana yang kepean? Pegang. Pegangin. Golok saya dulu. Di sini doang lu hujan duit. Gua main di karet, boro-boro hujan duit. Namanya karet ya. Karet jadi udah karet. Ya mudah-mudahan aja nyawa diberikan keberkahan. Amin. Oh, golok diketekin. Hebat juga dia. Lah, Hebat, pohon cemara batangnya lurus, Ah. ditiup angin bergoyang-goyang. Betul, buset. Jawara badannya kurus, ditiup juga meriang. Bang, emang benar. Pohon cemara batangnya lurus. Iya. Pohon cemara adanya di pesisir. Oh begitu. Biar kata badan gue kurus, tapi cewek sini kan naksir. Ente caranya ada ente. Ah. Beli sakti dong Kemayoran. Maksud lo? Kalau ente jawara jangan bego anak ente. Kalau pakai ente, aneh pusing deh kamera. Tuh, lu kata gue si binteng. Mati. Ente yang kadang-kadang, Bang. Beli sate jadi pejaten. Oh begitu. Gue bukan jago kandang, tapi nih gue abangnya pengantin. Abang nih, abang, abang pengantin dari mana? Gue dari kemarin lu dicubit ginian mulu lu. Bang pedang pada biru. Main silat di kuburan Cina. Biar kakek abang-abangnya tetap bakal ada duduk di pelaminan. Atong babe. Nyawer. Banget. Lagi miring. Coba maju. Dari kemarin latihan. Pelan. Oh latihan malam begitu. Lanjut. Nah. Eh, gua bukan apa-apa, Mo. Dari kemarin gue main palang pintu, dibayar kotak, aku miring. Iya. Kau jadi kena buka baju. Pegangin, lurus. Mana? Sumpah, ya gua berita. Pelan apa, Gor? Bukan apa-apa, gila. Lagi. Lu muter-muter kayak main di motor. Banyak-banyak langkahnya. Lalu, Gor. Buset, tinggal gua sakit.